Garjita Sang Wratma. Inggih, wiakti kalintang arsa minakadi Sang Atma punika. Ngarengaku ning puja. Rikala mirengang uncaran pangastungkarane punika, kaoran soka manasa. Nanging kaduk ban rasa sungsuté. Olah asih ri Sangkari. Kaliwat pitresnannyane ring sang sane kantun. Lumampah mangke Sang Wratma. Ne mangkin caritayang minakadi Sang Maraga Atma jagi mamargi. Jumujug maring sanggar mangke. Pamargin dane Sang Atma manuju wiakti pamrajan. Mamursiting Sang Hyang Tri Purusa. Jagi ngastawa ring Ida Batara Tiga Sakti. Aturnyane wiakti nyunyur waluya ngetus pikayunan. Om Astuti Ridho Lijang Batara. Inggih pangubaktin titiang ring upadan Palungguh Paduka Batara. Kasangku kita muli. Langit titiange iratu tan wenten malih sane tiosan. Ulun mamuit mangke rijang Batara. Titiang nunas mapamit mangkin ring upadan Palungguh Ratu Batara. Rihelem ulun maulunan muah. Mugi pungkuran malih titiang prasida, prasida tangkil manampekin.